Bağçasaray rayonındaki Çerkez Kermen köyü sürgünlikten evel mına böyle edi, mında yaşayış qaynay edi. Şimdi ise mında bir şey yoq. Qırımtatarlar sürgün etilgen soñ bu yerler boşadı ve köy tek eski fotolarda ve mında doğğan insanlarnıñ hatırasında qaldı. Onıñ tarihını canlandırmaq içün, hatırlavlarını yaşatmaq içün çerkez kermenliler mında köydeşler körüşüvlerine toplanalar. Несколько лет встречи односельчан в Черкес-Кермен по разным причинам не проводились. С 2000-х годов территория села находится в частной собственности. И чтобы собираться здесь, выходцам из Черкес-Кермена приходится брать разрешение у новых владельцев. В этом году на Койдышлер Курушево, несмотря на прохладную пасмурную погоду, собралось очень много людей. Встречу начали с молитвы в память об ушедших уроженцах села. Bismillâhir-Rahmânir-Rahîm. Yâsîn. Vel-Qur'ânil Hakîm. Asıl da ümüt etmedik o qadar cemaatımız toplaşacaq dep, çoqtan bir beş-altı yıldan berli biz toplaşmadıq. Men artına Qız Qule, köresiñiz, qarşısına işte o qadarlıq işte mına qarbabam, babam evleri, emcemelerniñ evleri işte onıñ qarşısına edi eken. Bu köyni 73 senesine yoq ettiler, endi sovet ükümetiniñ vaqtında. 180 azbar edi, ana işte bir biñ, biñ adam, 1500 adam qadar işte yaşay edi. Bağ-bağçılıq, ogorod meselesi bütün edi köyniñ çetine işte. Bağçılar pek zengin edi, alma, armut, bera armutları, babam rahmetli olacağın vaqıt ayta edi, Mına tepis, tepis, balaban tepis kibik almalar, armutlar öyle ola eken er vaqıt mında. Vot, bir, bir terekten bir, bir buçuq tonna meyva cıya ekenler o vaqıtlerde. У села древняя история. Первые обитатели появились в этих местах еще до нашей эры. До ссылки село населяли исключительно крымские татары. В те времена это был настоящий райский уголок. После выселения 1944 года сюда завезли новоселов. Черкес-Кермен переименовали в Крепкое. Но долго оно не просуществовало. В конце 80-х крымские татары хотели возродить родное село, но не получили разрешения. Сами выходцы из села называют его по-своему – Черкес-Керман. Köy eñ neme eski köylerden Çerkez Kerman köyü, babam, anam vetan neme doğğan yerleri. O içün bizler dedik kene de 88-de başlap başlağan edik biz o işni, er yıl kele edik. Bu yıl dedik yapayıq, endi bu yıldan soñ başlaq qısmet olsa er yıl toplaşmağa isteyik. Çerkez Kerman adamları bek drujnıy, yahşı adamlar. Вообще bizim Qırım halq tatarları öyle dünyada yoqtır. Стариков, которые родились здесь, осталось совсем немного. Их воспоминания особо ценны, хотя зачастую трагичны. Men mında doğdım, 41 senesi mında doğğanım. 3 yaşında olğanda 44 senesi köçürdiler işte. Babam трудармияда edi. Anam, men, qarbabam, babam, anası, babası и 44 senesi doğğan daa qardaşçıyım mında. Episi yolda, bitam, qarbabam, qardaşçığım episi yolda ölgenler. Babam er vaqıt ayta edi, ну işte mında yaşağanlarını evleri двухэтажный evçikler bar eken. Biz 69 senesi kelgen edik. Rahmet olsun canına men aqayım qardaşı ketirgen edi bizni. Evçikler bar edi bir eki dane. Любовь к родному селу уроженцы Черкес-Кермен передали своим детям и внукам, которые продолжают традицию встреч односельчан. Meni anam Çerkez Qırmanlı, babam Otar köyli. Olar beş bala edi, ili altı bala edi anam. Olar altı bala edi. Altı bala. Eñ büyük soyu frontqa ketti. Abdureşit. Abdureşit. Ele de qaytıp kelmedi. Anam aytqanına köre, olar yaşlığında da aqayğa barmağanda tütün cıya ediler. Babam Çerkez Qırmanlı. Cenk vaqtını Üsein eniştem ve babam beraber bu köylerde partizanlıq etken ediler. Babam ранение olğan edi cenk vaqtında. Rametli Üsein eniştem onı qorçalağan edi. Olar qorçalağan ediler. Вот. Öyle işte bu yerler içün olar can yürekini bere ediler. Bu bizim vetan. Men rametli babam Çerkez Qırmanda mında doğdı. Men onıñ birinci oğlum, abi ağanı. Rametli babam 26 senesi doğdı. Olar qorantada 6 adam ediler. Mında evler eki taraflı edi. Mına bu ortada yol kete edi. Bu tarafta evler edi, bu tarafta evler. Selsovet gde-to bir orta mallede mında edi. Suv olğan yerde, çoqraq. Bugün keldik men, qardaşlarım, beş ağa-qardaşmız, episi keldiler. On hazâykaları, apayları, torunları. На долгожданной встрече выходцы из Черкес-Кермен много общались и смеялись, делились воспоминаниями и любимыми историями о родном селе. Bu sol taraftan kirgende Qaya, Burun Qaya eken adı. Şimdi endi, mesal, kiyev bala nişan etmege kele qız balanı köyge eken, öyle şaqacı ekenler. O vaqıtte işte at arabasınan keleler. At arabasınan kelip, a o azbarğa kirip nişan yapqancaq, balalar toplaşa, o atnı bütün dağıtalar, arabasın çıqaralar o qayanıñ töpesine, anda cıyalar. Soñ endi musafirler çıqa, yoqtır araba, baqsalar qayanıñ töpesine işte, a öyle şaqa ete ekenler bu, bu bizim köyümizde. Для гостей встречи односельчан по традиции приготовили ароматный плов и другие угощения. Пригласили музыкантов из группы «Калабалык». А настоящим сюрпризом стала песня «Черкес Кермен», специально написанная для выходцев из села известной певицей и композитором Зоре Кадыевой. Çerkez Kermen, Kermende dalımsıñ, Sevem qalbim sızlay, Körsem Çerkez Kermen, Çerkez Kermen, Kermende dalımsıñ, Sevem qalbim sızlay, Körsem Çerkez.